توجه به اینکه این حکومت در واقع فاسد اومده رهبر ما رو ترور کرده، ما به هر صورت شرایط حضورم برای جام جهانی نداریم. بچه‌ها ما اصلا امنیت ندارن و ضمن اینکه این شرایط اصلا وجود نداره با توجه به اعمال خبیثانه‌ای که در مورد ایران کردن. ظرف 8-9 ماه 2 تا جنگ رو ما تحمیل دادن، چند هزار از مردم ما رو کشتن اینا، بنابراین به شهادت رسوندن. بنابراین قطعا ما امکان همچین حضوری رو به اصطلاح نداریم. Militer Iran merilis rekaman peluncuran sejumlah rudal barat. Israel, pangkalan di Irak dan Bahrain menjadi targetnya. Sistem pertahanan udara Israel berupaya mencegat serangan. Namun beberapa rudal berhasil lolos dan menghantam daerah perkotaan. Warga Israel panik dan berlarian ke jalanan saat ledakan terjadi. Militer Iran berjanji akan ratakan Israel dengan memakai semua rudal peledak seberat 1 ton. Targetnya akan diarahkan ke Israel dan fasilitas militer AS yang tersebar di Timur Tengah. Iran semakin gencar membombardir dan meratakan kota-kota di Israel. Komandan militer Iran bahkan menegaskan bahwa Iran tidak akan lagi menggunakan rudal dengan hulu peledak yang ringan. Iran akan memakai semua stok rudalnya yang memiliki hulu ledak minimal 1 ton untuk melancarkan gempuran masif ke Israel.
Rudal-rudal tersebut akan diarahkan ke Israel dan fasilitas militer Amerika Serikat yang tersebar di Timur Tengah. ساعتی قبل موج 34 عملیات وعده صادق 4 در شب شهادت مولا الموحدین با رمز مقدس یا علی ابن ابی طالب علیه السلام علیه پایگاه‌ها و مراکز نظامی و پشتیبانی آمریکا و رژیم صهیونیستی با موشک‌های نقطه‌زن و سرهای جنگی بالای 1 تن به اجرا درآمد و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم. Serangan gencar Iran ke Israel merupakan bagian dari operasi True Promise 4 yang akan terus menggempur Israel dan tidak membuka lagi ruang negosiasi. Hal ini tentunya membantah klaim Presiden Amerika bahwa perang memasuki masa-masa akhir. Menteri Pertahanan Amerika Pete Hegseth menuding Iran menembakkan rudal dari sekolah dan rumah sakit. Pernyataan tersebut disampaikan ketika bukti menunjukkan keterlibatan AS dalam serangan sekolah dasar putri di Minab, Iran Selatan yang menewaskan 170 orang pada 28 Februari lalu. Amerika Serikat mengklaim penyelidikan serangan ke sebuah sekolah dasar putri di Minab, Iran Selatan yang menewaskan 170 orang pada 28 Februari lalu masih berlangsung. Kendati demikian, sejumlah bukti menunjukkan keterlibatan Amerika Serikat dalam serangan sekolah tersebut, termasuk rudal Tomahawk, jenis yang digunakan oleh Amerika Serikat dan telah diverifikasi oleh sejumlah media berbeda. Alih-alih terpojok dan terdesak, Menteri Pertahanan Amerika Serikat justru menuding Iran menembakkan rudal dari sekolah dan rumah sakit. The mullahs are desperate and scrambling. Like the terrorist cowards they are, they fire missiles from schools and hospitals. Deliberately targeting innocents because they know their military is being systematically degraded and annihilated. Sebelumnya serangan terjadi di dekat sekolah dasar putri Shajareh Tayyibeh di Minab, Iran Selatan 28 Februari lalu. Media Iran melaporkan sekitar 170 orang termasuk anak-anak tewas dalam serangan. Komponen rudal Tomahawk bertuliskan Made in USA diduga ditemukan di antara reruntuhan sekolah dasar di Minab Selatan Iran. Sebelumnya Presiden AS Donald Trump membantah bertanggung jawab atas serangan rudal di sekolah dasar di Minab, Iran. Inilah serpihan komponen rudal Tomahawk yang diduga ditemukan di antara reruntuhan sekolah anak di Minab Selatan Iran. Dalam rekaman yang dipublikasikan Rabu kemarin dari perangkat lunak dan keras komponen ini tertulis dengan jelas Made in USA atau buatan Amerika Serikat. Namun hingga kini lokasi pasti komponen ini belum dapat diverifikasi secara independen. Sebelumnya dalam beberapa kesempatan, Presiden Amerika Serikat Donald Trump membantah bertanggung jawab atas serangan rudal yang menghancurkan sekolah perempuan di Minab Selatan Iran. Trump bahkan seolah ingin mengatakan ada pihak lain yang seharusnya bertanggung jawab. Tomahawk missile likely destroyed that Iranian girls' school. So will the U.S. accept any responsibility? Well, I haven't seen it, and I will say that the Tomahawk, which is one of the most powerful weapons around, is used by, is sold and used by other countries, you know that. And whether it's Iran, who also has some Tomahawks, I wish they had more, but whether it's Iran or somebody else, the fact that a Tomahawk is very generic, it's sold to other countries, but that's being investigated right now.
Sebelumnya, rudal Tomahawk menghantam sekolah dasar perempuan di Minab Selatan Iran Sabtu 28 Februari lalu. Rudal Tomahawk merupakan rudal jelajah jarak jauh yang kerap digunakan Amerika Serikat dan mulai dikenal luas saat Perang Irak tahun 2003 lalu. Media Iran melaporkan sekitar 170 orang termasuk anak-anak tewas dalam serangan ini. Israel mengklaim tidak mengetahui operasi di daerah tersebut, sementara Trump secara eksplisit menyalahkan Iran.